Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, субу чааска тэтим чааһыгар ыччатыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын уонна мин ытааччы Нюргана Батуева. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт уонна дьэ бүгүн күҥэ кэпсэтиибитин, ыалдьыттарбытын көрсөбүт уонна саҕалыыбыт. Ол курдук сахалыы төрүт эйгэни, бу төрүт биһиги сахалыы тылбытын тарҕата, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэ сылдьар Күөрэгэй түмсүү кыргыттарын бары бэккэ диэн истэн, көрөн билэр буолуохтааххыт. Онон дьэ үтүө сонуннаах биһиэхэ кыргыттар кэллилэр уонна оҕолорго оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах бастакытын бу квиз ыытылынна. Ол квиз кыайыылаахтара бүгүн биһиэхэ кэллилэр. Итиэннэ биэрибит иккис түһүмэҕэр Добун этно этнофольклорнай ансаамбыл тэриллибитэ 13 сылынан сиэттэрэн эмиэ ыалдьыттарбытын бүгүн күүтүөхпүт. Онон биһигинниин бу бириэмэҕэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт сөп. Дьэ, ол курдук Күөрэгэй түмсүү кыргыттара, ол курдук Барҕарыы национальнай фонда сүрүннүүр специалиһа Майя Поисеева үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сахалыы сыһыарыы ааптара Лилия Бэчигэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ уонна эпиппит курдук квиз ыытылынна. Төрүт тыл күнүгэр аналлаах үгүс тэрээһиннэр буоллулар. Маныхаттан квиһи билигин ыччат дьон кыайа-хото билэр, оонньуур, олох сөбүлээтэ дии. Онутун үөрэнээччилэргэ, бу оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах эмиэ квиһи аан бастакытын бу Күөрэгэй түмсүү тэрийэн сүрүннээн ыытта. Манна иккис миэстэ буолбут оҕолор кэллилэр. Дьокуускайдааҕы Айыы кыһатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Артем Иванов Төкүннэн. Уонна тохс класс үөрэнээччитэ Эрэл Руфов. Төкүнэн. Үтүө күн буоллун. Аха. Дьэрэ кыргыттар айан сырыы талыы талба Тааттаттан саҕалаан Бүлүү бөлөххө Ньурбаҕа Хунтаарга тиийэ баран сыдьан дьону кытары көрсүһэн кэллигит уонна тун Күөрэгэй түмсүүтэ хаҥаатар хаҥаан кэҥээн иһэр эбит өссө дьэ эбиллэн кэллигит. Оннук. Дьэрэ Маайаттан саҕалыахха. Биһи буоллаана бастаан олунньу сэттис күнүгэр бастаан Тааттаҕа барарыттыбыт. Тааттаҕа буоллаҕына улахан саха тылыгар аналлаах төгүрүк остуол тэрилиннэ. Элбэх киһи баран кыттыыны ылынна. Таатталар ыҥырыыларынан уонна Барҕарыы фонда эмиэ эмиэ тэрийээччи этэ. Онно биһиги Күөрэгэйтэн Күөрэгэй аатыттан Валентина Татаевалыын тахса сырыттыбыт. Уонна Күөрэгэй үлэтин кытта эйигин эмиэ билиһиннэрдибит. Онно нэһилиэнньэни. Биһи буоллаҕына саха ыала диэн остуолга кыттыбыппыт, ол онно кэпсээбиппит. Үчүгэй баай тэрээһин ааспыта, биһи онно буоллаҕына эрдэ тиийэммит музей көрбүппүт, онтон Талбан биэриитигэр кыттыыны ылбыппыт, онно уопсайынан наһаа интэриэһинэй кэпсэтиилэр ааспыттара. Үчүгэй баайытык сылдьан кэлбиппит Тааттаҕа. Тааттаҕа дии. Ити улуустар бэйэлэрэ анаан-минээн дьэ күөрэгэйдэр биһиэхэ кэлиҥ, кэпсээҥ, санааҕытын үллэстиҥ уонна биһиги бу улууспутугар бэйэбит эмиэ күөрэгэй филиалын диэххэ дии оҕотун арынаары гынабыт диэннэр анаан-минээн ыҥыраллар эбит. Ол аата бу сахалыы эйгэҕэ сыстыан баҕалаах дии, дьону көҕүлүөн баҕалаахтар ол аата элбэхтэр. Оннук элбэхтэр. Биһиги Күөрэгэй филиалларбыт диэтэххэ, туохха бааллар уже Бэрдьигэстээххэ бааллар, Намҥа бааллар, Сунтаарга бааллар, Миирнэйгэ бааллар уонна билигин Ньурбаҕа баар буоллулар. Хаҥа тэрилиннилэр. Хаҥа тэрилиннилэр, аха. Ото бу манна бараргытыгар бэйэҕит хайдах былааннанаҥҥыт бараҕытый? Усенан хайдах барарый бу маннык кэпсэтиилэр? Онтон биһиэхэ ыҥырыы кэлэр. Ыҥырыылар иһин элбэхтэ кэлээччилэр. Ону буоллаҕына биһиги эһиги бэйэҕит күөрэгэйи тэринэр буоллаххына, дьэ оччоҕуна биһи тиийэммит эһиэхэ кэпсэтии ыытабыт диэн условиялаахтык тиийбиппит. Инньэ гынан ньурбалар дьиҥэр өссө былырыыҥҥыттан ыҥыра сылдьыбыттара уонна дьэ быйыл биһи тэринэбит диэннэр үчүгэй баайытык ыҥыраннар кинилэр буолла ааттара атын Сыдьаай саха диэн ааттаннылар түмсүүлэрэ. Наһаа үрдүк таһымнаахтык саҕалаатылар диэххэ наада. Айыы норуот Олоҥхо театрыгар, Кыыл уота аатынан театрыгар буолла открытие. Үчүгэй баайытык ааста. Онно буоллаҕына кинилэр бэстибээл тэрийбиттэрэ. Ол бэстибээллэригэр элбэх баҕайы уһуйаан үлэһиттэрэ кэлэннэр бэйэлэрин оонньууларын, онтон үлэһиттэр эрэ буолбатах, өссө нэһилиэнньэттэн эмиэ дьоннор арааһынай оҕоҕо аналлаах наһаа интэриэһинэй элбэх оонньуулары көрдөрдүлэр. Оонньотон көрдөрдүлэр. Бэйэлэрин үтлэриттэн Бэйэлэрин үтлэриттэн аха. Уонна дьоннор оҕолоох кэлбиттэр. Элбэх паай оҕо баар, бары сайкалы таҥныбыттар. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Киһи оҕото кэлбит этэ. Онтон иккис чааһын ыры лицейга тиийэммит, онно эмиэ. көрсүһүү оҥорбуппут. Эмиэ элбэх баай киһи кэлэн үчүгэй баай кэпсэтии тахсыбыта. Отон хантан дьэ эһигини көрөннөр, истэннэр, билэннэр маннык ыҥыраллыбыт. Көрөгө фестивалын көрбүттэрэ буолуо. Көрөгө фестивальга кэлэ сылдьааччылар, кыргыттар опыта тастаһа дии курдук онно ол кэнниттэн истиһэннэр атын улуустарга эмиэ баар буолбутун соседтыы улуустарга Сунтаарга үлэлии сылдьалларын көрөннөр эмиэ ымсыыраннар оннук тэринэбит диэн быһаарыммыттар. Сэрэ Лилияҕа тылы биэриэххэ бу сахалыы бэйэҥ сыһыарыы ааптара буолаҕын уонна сахалыы эйгэни бэйэҕэр эмиэ күстээх үлэ бара сылдьар буоллаҕа дии батта ону бэйэҥ уонна билигин эмиэ холобур буола сылдьар киһи буолтун. Атын мин бэйэм кырдьык холобур киһи курдук сылдьабын. Бэйэм бу отуппун ааһан баран сахалыы саҥарар буолбутум. Аха, онна ото иһин улуустарынан, районнарынан иһин оннук дьон аҕыйаҕа буолуо дии. Куоракка буоллаҕына элбэхтэр, нууччалыы иитиллибит сахалар, сатаан саҥарбат сахалар элбэхтэр. Ол иһин мин кинилэри өйөөн, үчүгэй холобур көрдөрөммүн, не все потеряно диэбит курдук, аха. Хаһан баар хаҕалыахха хөп. Хаһан баар саҕалыахха, үөрэниэххэ хөп эбит диэн. Оннук холобур буолабын. Хэп, а так бэйэм буллаҕына, ото ити сыһыарыбытын оҥорон иһэн алҕас хайдах эрэ күөрэгэйгэ ыҥырыллан хааллым. Онно тыл активиһа буолан хааллым. Аха. Ону ити бу ото сырыыларга айанныылларын иин көрбүтүм. Ону бу сырыыга буллаҕына ким Сандаара Кулаковская ыҥырбыта, биллэр блогер, аан маҥнай киниэхэ тахсаллар быһылаах дии, син дьон билэр, сэргиир, кинини бары ааҕаллар диэн курдук көрөллөр, аха, ону киниэхэ ыҥырыы тиийэр, онно кини биһи группабытыгар киирэн суруйбута, ким барсан баҕарар, Сунтаарга, Ньурбаҕа барабыт диэн, ону мин ровно Сунтаар улууһугар хаһан да сылдьыбатаҕым. Сылдьыахпын баҕар, көрүөхпүн сылдьыахпын баҕарар этим, ол иһин сразу барсыам диэн суруйбутум. Дьэ, хайдах дойдубутий сахалыы тыын, олох оһуохай төрүттэммит дойдута сахалыы хаамай дьаһахалыы тыыннаах дойду Һунтаар. Аха. Оттон олус сэргээтим. А так саамай сэргээбитим диэн үчүгэй баай урбаанньыттар бааллар эбит, элбэх баай активнай баай дьонноох сэргэлээх эбит. Уонна бары хайда эрэ үчүгэй баайытык ылсан барытын оҥороллор эбит. Ити тэрээһиммит ону эмиэ көрдөрдө дии, эмиэ үрдүк баҕайы таһымнаах тэрийэр кыыспыт Сардаана Афанасьева кини бэйэтэ оскуолаҕа үлэлиир саха тылын учуутала олох барытын үчүгэйдик олох үрдүк таһымнаахтык тэрийбитэ. Онно ити биһитини ыҥыраан, ити доктор Николай спикер быһыытынан ыҥыраан, Өссө Кэскил Баишев концерын ол же күн эмиэ кини тэрийбитэ. Олох элбэх баай тэрээһини бииргэ ыытан, онно биһи программабытын барытын оҥорон, олох наһаа үчүгэйдик ырыттыбыт, үчүгэй баай иһиргэ тохтоотубут, үчүгэй баайытык аһаттылар, көрүстүлэр. Олус сэргээтим, махтанабын онно. Сунтаарга эрдэттэн бааллар этэ диэтин дии. Сунтаарга иллэрээ сыл 2023 сыл бүтүүтэ кыргыттар тахса сылдьыбыттара. Эмиэ Сандаара Кулаковская, Дуняша Попова уонна Валя Татаева буолан тахса сылдьыбыттара. Уонна ол күөрэгэйи төрүттээн кэлбиттэрэ. Онтон ыла үлэлии-хамсыы сылдьаллар, онно кыргыттар уонна бу биһитини эмиэ хатыҥыраннар. Отон маннык нэһилиэнньэ холобура дии бу маннык аһыллыбыта наһаа үчүгэй, бу кырдьык даҕаны сөптөөх хамсааһыны кыргыттар тэрийэ сылдьаҕыт диэн этиилэр бааллар дуу? Бааллар аҕай. Ини гыныахха, манны гыныахха диэн этэр этиилэр. Саха тыла билигин улахан туох кыра оҕону ийэ иитэр буоллаа дии. Онто ол биһи күөрэгэйдэр барыта ийэлэр барыта кэриэтэ. Эдэр ийэлэр уонна оҕолорун кытта кыра эрдэхтэриттэн дьаһахалыы кэпсэтиэхпин баҕаран баҕарар эбиппин диэннэр бэйэлэр турунан инник мустан үлэлии сылдьаллара наһаа үчүгэй. Барыта ийэттэн тутулуктаах буоллаа дии дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕо саҥарарыгар уонна инньэ гынан саха тылыгар эмиэ ийэттэн наһаа элбэх тутулуктаах эдэр ийэттэн. Сунтаартан Ньурбаҕа тиийдигит. Сунтаартан Ньурбаҕа. Ньурбаҕа хаҥа төрүттэнии буоллаҕа дии. Оннук. Аһаҥа түмсүү ити Сыдьаай саха. Сыдьаай саха диэннэр аһаа. Онно эмиэ наһаа активнай кыргыттар үлэлээн хаҕалаатылар. Онно оттон биһи анаабытыгар адьас улахан таһымнаахтык үчүгэйдик үлэлииллэрэ буолуо. Үчүгэй саҕалааһын буолла диэн. Ото эр дьон бааллар дуу дьэ? Ийэлэр диибитти. Тиһунтаарга, Ньурбаҕа атын улуустарга бааллар дуу? Ата биһини көрөн биһини көрөннөр барыта кыргыттар диэннэр эмиэ оннук курдук кыргыттар мусталлар быһылаах. Эрээри көрсүһүүлэрбитигэр эр дьоннор кэлэллэр аҕай. Аха, ыйытыы бөҕөтүн биэрэллэр, дьоннор дьиэ кэргэннэринэн кэлэллэр, толору оҕолуун, аҕалыын. Ону көрөр үчүгэй баайа. Оннук оттон эмиэ аҕа өттүттэн эмиэ кыттыһыы эмиэ наада буоллаҕа дьэ. Наада. Аха, ол ону эмиэ эбии киллэриэххэ сөп эбит дии санаатым. Сөп. Уонна дьэ ону таһынан дьэ кыргыттар эһиги улуустарын аһыдьаҕыт, онтон Дьокуускай куоракка дьэ бу үөрэнээччилэрбитигэр аналлаах квиз ыытылынна. Оннук. Аамай бастакы квизпыт буолла. Уонна мин санаабар манан тохтуохпут суоҕа, өссө буолара буоллуо. Тоҕо диэтэххэ үчүгэй баайытык ааста. Уопсайа 19 оскуолаттан оҕолор кыттыыны ыллылар. Уонна хаама үөрүүлээҕэ диэн хахалыы, хаха тыллаах эрэ оскуолалартан буолбакка эрэ, ньучча кылаастардаах оскуолалартан эмиэ кэлэн кытыннылар. Хаха оҕолоро хахалыы квизка бэккэ кытыннылар. Уопсайа 114 оҕо кэлэн кыттыыны ылла. Уонна квиз эрэ буолбакка эрэ, күн түмсүүтэ оҕолоро кэлэннэр РК-ттан Орелиттан кэлэннэр наһаа үчүгэйдик оҕолорго оонньуу, үҥкүү, ырыа бөҕөтүн тэрийдилэр. Инньэ гынан наһаа бэһиэлэйдик ааста. Күн диэн били оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ эмиэ сахалыы түмсүүлээхтэр дии. Чэр уолаттарбытын кытта билсиэххэ. Бастаан Артем аҕалаат. Төкүннэн мин аатым Артем, айыы кыһатыгар онус В класска үөрэнэбин. Сөп, чэр уонна төһө элбэх буолан кытынныгыт, хайдах кытынныгыт? Хамаандаттан алта киһи диэн этэ. Алта киһи буолан кыттыбыппыт. Наһаа үчүгэй кытынныбыт дии Олох бэйэбит туох баарбытын ууран туран бастакы миэстэ буолардыы кыттыбыппыт даҕаны иккис миэстэ буоллубут. Туох тиийбэтэ быылаа бастакы миэстэ буоларга? Үчүгэй ааҕыы оннук элбэҕи ааҕар киһи элбэҕи билэр буоллаҕа да ону биһиэхэ ол тиийбэтэх дии саныыбын. Ээ, аха, сөп, дьэрэ эрэл. Хаһыс класска үөрэнээр эрэл. Үтүө күнүнэн мин аатым Руфа Бэрэл, айыгатыгар тохсус Д класс үөрэнээччитэбин. Отен ханааҕар дьэ хайдаҕай маннык квиз диэн уопсайынан эрдэ кытта дьубуккутту? Бу квизка биһиги маҥнай кыттан эрэбит. Бу квиз олус интириэһинэйдик, көхтөөхтүк ааста. Уопсайа сэттэ түһүмэхтэн турбута. Уонна ол түһүмэхтэринэн чэпчэки вопростар вопростар бааллара. Уонна ол вопростарга төһө билэрбитин, төһө кыахтаахпытынан эппиэттээн бастакы миэстэҕэ бастакы миэстэ буолаары гынан бастакы миэстэ буолаары гыммыппыт төһөнөн тиийбэтигитий бастакы миэстэҕэ үс аҥаар баалынан тиийбэтэ олох кыраннан эбит хаамача ханнык ыйытыылар чэпчэкилэр этилэр онтон олох чэпчэкилэр хаамай чэпчэки вопростар вопростар диэн ырыа ырыа буолбута уонна саха эрин көтөрдөрө уонна харамайдара. Ону олох чэпчэкитик ааһан иһэн эппиттээти. Онно биир да сыһа эппиттээппит. Онтон хаамай дьэ ыарахан уустук вопростар туохтар эбиттери? Туохха ыарырҕаттыгыт? Саамай уустук вопрос туох улуустар уонна саха Саха сирин остуоруйата быһалаҕата. Историятыгар. Историятыгар сыһыаннаах вопростарга кыратык сыыспыппыт уонна билэр мультиктарбытын ол мультиктартан туох быһа тардыыны сахалыы хоруйбуттар этэ. Онно эмиэ кыратык сыыспыппыт. Отон ини команданнан алта киһи буолан уолаттар бол алта төбө, алта мэйии буолангыт оонньоотоххут те. Туох наада бити усайынан иник оонньууга хаамай команда үлэтэ ыксаатыгы тигин дуу хайдах этени усайынан төһө азарттаах тэтимнээх оонньуу дии санаатыгыты Бу оонньуу олус азарттаах биһиги хамаандабытын кытта бары биир сутурук курдук тэҥҥэ үлэлэһэн тэҥҥэ толкуйдаан бэйэбитин олус үчүгэйдик көрдөрдүбүт дии саныыбын. Оччоҕуна аныгыс оонньууга оттон эмиэ кыттардыы бэлэмнэнэр балахыч. Артем, ото атын оскуолалары кэпсээрэ. Кимнээх ханнык командалар олоҕу үчүгэйдэр эбитий? Сенен төһө ити 19 оскуола диэтийтэ. 19 оскуола бар. Аха. Ханнык оскуолалар бааллар этилери? Ырлилар бааллара, Сунстар, ЯГНГлар. Саха гимназиялар бааллар да да? Бааллар, бааллар. Саха гимназиялара иккис оскуола Хатастар. Хатастан эмиэ кэллилэр дьэ. Онно да атыттар бааллар эрэ. Киһи төһө элбэҕи билэр эбит диэн аатыгыты оонньууга? Элбэх. Биһиги аахпатахпыт, көрбөтөхпүт, билбэт малларбыт элбэхтэр бу. Ол иһин инник оонньууларга наһаа элбэҕи билэбит диэн Ото атын оҕолор таһымнара хайдах эбит диэн аатыгыты атын командалар оонньууларын? Атын командалар оонньуулара таһыма эмиэ үрдүк оҕус. Конкуренцияны олох бэйэбит маннык ньоҕойон туран ис сүрэхпититтэн чувствуйдаабыппыт. Яккаһып. Ньоҕойдоһон туран дьэ. Сөп. Кыргыттар бааллар этэ дуу, барда уолаттар этэ? Бааллар этэ кыргыттар. Биһи командабытыгар үс кыыс, эй, төрт кыыс, икки уол. Биһи уолаттар икки уол буппут. Ото кыайбыт команда туһунан кэпсээтэххэ. Кыайбыт үс ити очконнан кыайбыт командаларгыт туһунан кэпсээҥ эрэ. Ол Сунс оскуолата этэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет үөрэнээччилэрэ. Олортон наһаа өхпүтүм бэйэм буруйбар улахаҥҥа уурбатаҕым олору. Ото кыайыахпыт дии санаабытым чэй Бэҕэр эрэллээх диэн. Эрэллээх этибит. Олох ырлыылары эрэ көрөр этибит конкурент Айка. Онтон түмүк биллэригэр бастакы миэстэ Сунс диэбиттэрэ наһаа соһуйбутум олох. Дии эрдэттэн наһаа анньык били көскөн өрүнүмэ диэн этэргэ хаамай сөптөөх дии курдук буолан биэрдэ дьэ. Оччотугар оттон эрдэттэн наһаа ыксаабакка дии үчүйдүк билигин ааҕан бэлэмнэнэн тураңгыт өссө квизтэр ыытыллыахтара дьэ. Ыытыллыахтара. Дьэ баран кыттарга оччотугар бэлэм буоллугут дьэ. Тэрээһин чааһа үчүгэй. Тэрээһин чааһа олох үрдүк. Ханна буолланый? Квартал труда. Ааха, сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Ото тэрийээччи быһыытынан ити ыйытыылары дии сорудахтары иһибэҕэ токуйдаатаххыт дьэ. Күрэгийдэр хайдаҕый? Күрэгийдэр бэйэлэрэ аһаа биһиэхэ Юлия Андросова Сайдыс Оҕону оҕону иитэр киин, сахалыы иитэр киин, аһа кинилэр учууталлара хайаабыттара, токуйдаабыттара ол сорудахтарын. Ото бириистэрэ туох этин ити кыайыылаахтарга, оҕолорго? Бириистэрэ наһаа үчүгэй этэ, барыта туохтар этэй? Маҕаһыыннарга сертификаттар харчыннан. Салайааччыгыт баар, оҕолор бэйэҕит эрэ дуо? Халайааччылаахпыт. Руканова Екатерина Дмитриевна халайааччылаахпыт. Кинилэр кыттыһаллар да? Оҕолор бэйэлэрэ эрэ. Бэйэҕит эрэ оонньугут дии. Иннигиттэн оскуолаҕытыгар бэйэҕит тэрийэххитин өпөбүт оҕолор улахан класс буолаххыт дии. Биһиги түмэн оҕо хамсааһына диэннээхпит бэйэбит оскуолабытыгар. Ол онно коммунарский сбор ыыппыппытыгар эмиэ инник курдук квиз ыыппыппыт. Эмиэ хаха иһирин историята баара, хаха литературата баара. Ото инник хаха иһирин төһө үчүгэйдик билэҕиний диэн тургутуулардаах, вопростардаах этибит бэйэбит квизпытыгар. Ол ыйытыылар кэлбэтилэр оонньууга, бу оонньууга. Ото аҕыйах кэлбитэ быһыылаах. Холобур, хаха иһиргэр хас улуус баар эйигин диэн. Сөптө. Ото инникке кыдьык оҕо көрүүтэ билиитэ кэҥиир буоллаа дии. Ээ, маннык эбит диэн билбэт да буоллаххытына холобура билэр буоллаххыт батта. Онон дьэ улахан класс буоларгыт быһыытынан кырдьык оскуолаатыгар бэйэтигэр даҕаны тэрийиэххит нэпэбит өссө. Кыра класс үөрэнээччилэригэр инде бу туох иһитий, бу туох малый халый интеннэр бааллара буолуо дуу? Бааллар этэ, аха. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Билигин оттон биһиги кылгас угуйукка тохтоон ааһыахпыт. Онтон салгыы эмиэ бу сырыы буоллун, өссө күөрэгэй түмсүүтүгэр ким кыттыһан сөптөөҕүн туһунан уонна оҕолорбут ханааларын эмиэ истэн иһиэхпит. Дьэ, ото маннык хахалыы бэйэҕит кэпсэтэ сылдьаргыт, кыттыһа сылдьаргыт бэйэҕитигэр үчүгэй бөҕө буоллаа дьэ. Үчүгэй бөҕө. Атын аныгыска эмиэ кыттыан баҕалаах оҕолоохтор бааллар. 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 Миэстэ олох былдьаһыктаах да диэххэ сөп. Учууталларбыт бэйэлэрэ хамаанда туруораннар кыттыбыппыт. Аа, олох улахан сүмэрдээһини бэҕэ таастыгыт дьэ. Оннук курдук. Аха, сөп. Ото хамандыыр баар. Мен. Эн. Хамандыыр мен буолабын хамаандабытыгар. Аха, чоннук бэттээхэй эбиттим. Оччотугар оттон ити эттиҥ дии, Маайа били биһиги төрөппүттэр, ийэлэр оҕолорбутугар бу сахалыы эйгэни иҥэрэбит, кинилэри кытары элбэхтик кэпсэтии, алтыһыы баар буолуохтаах диэн. Уолаттар ийэ ийэ санааҕа сөпсөһөҕүт. Сөпсөһөн. Сөп сөбөттээхэй аха. Билигин өссө төгүл ханатабын күндү истээччилэргэ көрөөччүлэргэ 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит билигин угуйук кэнниттэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, Күөрэгэй түмсүү сахалыы эйгэни, сахалыы төрүт төрөөбүт төрүт тылбытын тарҕатар уонна оттон туруулаһар биһиги бастыҥ түмсүүбүт буолар. Кинилэр бу оҕолорго оскуола үөрэнээччилэригэр бастакытын квиз ыыттылар. Онуоха иккис миэстэ буолбут уолаттар Артемнаах эрэл санааларын бэккэ кэпсээтилэр, үллэһиннилэр. Ону сэргэ бу айан сырыы туһунан Ньурбаҕа бу Хаҥы Күөрэгэй түмсүү филиала арылынна. Сунтаардар эмиэ таһаарлаахтык, түмсүүлээхтик үлэлии олороллор. Ону бу хас даҕаны холобур кыргыттар буолаҥҥыт, специалист буолаҥҥыт сылдьаҕыт уонна оттон хас биирдии бэйэҕит туспа темалардаах буолуохтааххыт дии, Лилия. Аха. Атын биһи бары спикер быһыытынан сценаҕа тыл эппиппит. Ким презентациялаах, ким презентацията суох. Холобура мен бэйэм туох билингвизм туһунан кэпсээбитим. Хайдах оҕону икки тылынан иитэргэ диэн. Тоҕо диэтэр бэйэбэр чугас тема. Мин бэйэм үс оҕолоохпун. Улахан оҕолорум нууччалыы барбыттара. Тоҕо диэтэр бастакы кэргэним нууччалыы кэпсэппиппит. Ол иһин оҕолорбут нууччалыы баран хаалбыттар. Онно билигин бу иккис кэргэммин кытта кырачаан оҕолоохпут үһүн туолан эрэр. Кинини сахалыы иитэбит. Төһө даҕаны эйгэбит нуучча да буоллар, сахалыы иитэ сатыыбыт, дьиэбит иһигэр сахалыы кэпсэтэбит. Онно туох ото билингв диэн буолар, икки тылынан саҥарар оҕо. Ол теманы кэпсээбитим. Бэйэм ааҕабын, көрөбүн, чинчийэ сатыыбын, интэриэһиргиибин. Онно бэйэм тыл үөрэхтээхпин. ФИА бүтэрбитим, английскай, немецкай тыллары. Ол иһин эмиэ хайда эрэ филолог курдук эмиэ кэтээн көрөбүн оҕобун хайдах ылынар эбитий. Онно бэйэбин даҕаны эмиэ кэтиибин. Ханнык түгэҥҥэ сахалыы, сахалыым холбонон хааларый, ханнык түгэҥҥэ нууччалыы кэпсэтэбиний, тоҕо иннигий диэбит курдук тэҥнээн көрөбүн. Кэтээн көрөбүн, тэҥнээн көрөбүн. Ол иһин ити теманы туох научнай да өттүттэн кэпсиибин, онно бэйэм опытпын эмиэ үллэстэбин. Хэп онно өссө дьон интэриэһиргиирэ бэйэм опыппын, бэйэм историябын диэххэ сөп да, хайдах инник сахалыы буолан хаалбыппыный, дьон миигин ото уруккаттан билэр дьонум бары нуучча дии санаатахтара дии миигин олох хайдах хайдах бу кыыс хайдах сахалыы баран хаалбытый диэбит курдук хэп олох даҕаны сахалыы билбэт курдук этэ буттаа дииллэр аха ону буоллаҕына ото кэпсиибин хайдах оннук буолбутун мин куоракка улааппытым нууччалыы иитиллибитим Уонна эбээбин эһээбин кытта алтыһар этим кыра эрдэхпинэ. Ону төһө даҕаны эбээм эһээм миигин нуучча тылыгар, омук тылыгар үөрэтиннэрэ сатаабыттарын иһин, иһин биир миигин деревняҕа илдьэ сылдьаллар, алаадьыларын астыыллар, сиэрдэрин-туомнарын барытын оҥороллор. Ону хайдах эрэ кыра дьоммун ону иҥэринэн хаалбыппын. Онтуойум ити отутум кэннэ уһуктан киирэн барбыт Онно оттон бастакы причинам кэргэним буоллаҕа дии, кинини кытта алтыһаммын, саамай мин туох улахан учууталым диэххэ сөп. Онно практика наада буоллаҕа дии, тылга наар кэпсэтэ сылдьыахха наада. Отол кыра кыыһын кыра оҕоҥ саха сахалыы үчүгэйдик бэккэ саҥарар. Сахалыы баран иһэр. Билигин бу дьэ саҥаран эрэр. Номнуо туох туохтара предложениелара икки тылы, үс тылы, түөрт тылы холбоон сахалыы саҥаран эрэр. Нуучча тылын эмиэ бэккэ өйдүүр, эмиэ наадалааҕын тириэрдэр. Нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны. Оннук курдук. Ол аата төһө даҕаны маннык нууччалыы иитиилээх да, нууччалыы тылын сылдьан эрэҥҥин эрээри маннык искиттэнэн сахалыыгын, сахалыы тылгын, толкуйгун таһаарыаххын сөп диэн. Отол үлэ буоллаҕа дии. Үлэ мин олох өсөһөн тураммын бээбэр ыарахан хэп гынан баран өсөһөн тураммын һин биир сахалыы кэпсэтэбин оҕобун кытта онна инник билингвизм понятиетыгар туох диэн баар хэп направленная речь ити. Оҕоҕун кытта биир эрэ тылынан кэпсэтиэхтээххин. Ол баҕарар тылгынан, хэп, ото ким нуучча тылын, ким саха тылын талар, хэп, мин сахалыы эрэ кэпсэтэбин, хэп. Оттон дьиэбитигэр өссө атын улахан оҕолорум нууччалыы, холобура эбээбит эмиэ нууччалыы кэпсэтэр буоллаҕына, ол тох диэххэ хэби дьайар гынан баран һин биир оҕо ийэ ханнык тылынан кинини кытта кэпсэтэрин ылынар. Аха, оны язык эмоциональной привязанности диэн баар. Ийэ саҥарара истиҥ буоллаҕа дии. Оҕо оҕо сразу туоххун сыһыаҥҥын тириэрдэҕин, баҕа санааларгын итинник истиҥ тылынан тириэрдэҕин. Оҕоҕо хаама иһин бит чугас киһитэ кини төрөппүттэрэ буолаллар буоллаа дии. Ол аата кини эйгэтэ холобура сылдьар оскуолата буоллун да, эмиэ улахан дьайыыны оҥорор буоллаа дии уолаттар. Олох айыы кыһата эмиэ олох сахалыы идэлээх оскуола дии, олох сахаҕытын илдьэ сылдьар буолуохтааххыт арааскыта. Оннук. Батта биир бастыҥ холобур буолар. Сөп, онтон дьэ ону сэргэ аны ыччакка аналлаах бастакытын эмиэ улахан бу ыччакка устудьуоннарга аналлаах фестиваль эмиэ буолан ааста. Олох тэҥинэн хас даҕаны тэрээһин ыыппыккыт дьэ. Оннук биһи олунньубут ынырык таһаарыылаах үлэлээх ый буолан таҕыста. Олунньу бу онус күнүгэр студеннарга эдэр ыччакка анаан тэрээһин оҥордубут тоҕо тоҕо оннук ханаатыбыт дии. Би фестивали уже үстэ ыытыһырыттыбыт дии. Бастакыбыт уһуйаан саастаах оҕолорго аналлаах этэ. Кыра оҕус оҕолорго аналлаах этэ. Наһаа үчүгэйдик ааспыта. Хаама бастакы фестивальбыт «Россия моя история» буолбута. Үс тыһыынча киһи кэриҥэ кэлбитэ. Иккис, үһүс бэстибээлбитигэр биһиги уже алын кылаастары уонна улааппыт маннык курдук оҕолорго анаан эмиэ хайысхалары туспа тэрийбиппит. Онтукаларбыт наһаа үчүгэйдик ааспыттара. Ол хайысхаларбыт инньэ гынан эдэр оҕолор, ыччаттар эмиэ саха тылыгар наһаа инник тэрээһиннэргэ кыттыахтарын баҕараллар эбит диэн өйдөөбүппүт. Кэлэллэр эбит, кытталлар эбит. Инньэ гынан биһи эмиэ туспа кинилэргэ анаан эдэр ыччакка эрэ анаан тэрээһин оҥоруохха наада диэн санааҕа кэлбиппит. Уонна ити квиз тэрилиннэ. Уонна Күөрэгэй фест диэн эмиэ туспа оҥорбуппут. Ол буоллаах хотугулуу-илиҥҥи Федеральный университет студеннарыгар анаан буолбута. Үчүгэй баайы били мастаах залларыгар мустаммыт, элбэх баҕайы интэриэһинэй спикердары ыҥыран, үчүгэй баай көрсүһүү буолбута. Онно эмиэ ырыалаах, тойуктаах, наһаа интэриэһинэй биһиэхэ ыалдьыттардаах этибит. Яна Угарова кэлэ сылдьыбыта, Любовь Готовцева уонна Паулина Турмель кыраһаабысса кэлэ сылдьыбыта. Наһаа үчүгэйдик сахалыы хаҥаран барыбытын соһуппута. Адьас киһи таһыттан да иһиттэн да кыраһыабай дьоннор баар эбиттэр диэн. Умнуллубат лайф кэлэ сылдьыбыттара. Марианна Сиэгэн интернетынан холбонон аһаа киинэ оҕоруутун туһунан кэпсээбитэ. Рай Арай, Масаха Мэйхээс кэлэн эмиэ наһаа интэриэһинэйдик кэпсээн ааспыта. Уйгулаана Николаева Сайсаха бары билэрги наһаа үчүгэй кыыс дии. Аха, Иван Бурнашов инник курдук. Инньэ гынан үчүгэй баайытык тэрээһиммит ааспыта. Элбэх баҕайы студент оҕото кэлэннэр хаҕалыттар бүтүөр дылы олорон. Ханнык баҕар хала устудьуоннар кэлэн кытыннахтара дии баҕалаахтар? Баҕалаахтар уонна то саха тылын студеннара в основном буолла дии. Сүрүннээн кэлэн иһиттилэр, көрдүлэр дии. Аха. Отон маннык тэрээһин ыытыллара наада эбит, үчүгэй эбит диэн отзывтар, этиилэр бааллар дуо эһиэхэ? Бааллар буолла дии. Ол кинилэр бэйэлэрэ эмиэ бэйэлэрэ инициативалаабыттара. Маннык баҕарар эбиппит тоҕо эрэ эһиги эһи форматкыт үчүгэй баай эбит фестиваль формата диэннэр. Ол иһин биһиэхэ туспа эмиэ инник тугу эмэтэ тэрийиэххит дуо диэн этии киирбитэ. Инньэ гынан онтон эмиэ инник туспа эдэр ыччакка диэн тэрийэрбит буолуо өссө. Отон маннык ылан көрдөххө бары бэйэҕит атын үлэлээх буоллаххыт дии. Бу күөрэгэй түмсүү туох да хамнаһа суох, бэйэҕит олох санааҕытынан ис сүрэххититтэн түмсэ түһэ сылдьар түмсүүгүт буолар буоллаҕа дибит. Бу биһи дойдубут хайдах эрэ гынан оҕолорбут сахалыы эйгэлээх, бэйэлэрин төрүт тылларын, култуураларын билэн өрө тутан илдьэ сылдьа ларын туһугар диэн үлэлэһэ сылдьар буоллаххыт дьону ити элбэх баҕайы сырыы буоллун ити тэрээһиннэр буоллун итини барытын хайдах сааһылааҥҥыт. уочараттааҥҥыт холобур тэҥинэн эн маны эн маны бу маны эн диэн ким баҕалааҕынан ким суруттарбытынан диэбит курдук биһиги идея кэлэр уонна дьаһуруттарабыт ким тугу гыныан баҕарарын уонна ол хамнаһа уохпут таһынан өссө хаччынан кыттыһабыт ээ онон отой баҕа күүһүнэн үлэлии сылдьабыт уонна мин санаабар инник үлэлиирбит наһаа үчүгэй тоҕо диэтэххэ биһи баҕаран туран кэлэр буоллахпыт ким даҕаны биһитини үлэбититтэн бу хантан да эй барын онно олорун тугу эрэ кэпсээн диэн буолбакка эрэ бэйэбит сүрэхпититтэн баҕаран тураммыт анньыһан тураммыт үлэлии хамсыы сылдьар кыргыттар буолабыт. Сөп, онон дьэ түгэнинэн туһанан дии истээччилэргэ буоллун, атын улуус ыраах хоту улуустаргайын бара сылдьыбыккыт Иликпит, барбыт киһи. Арай инник ыҥыраары гынар түгэннэригэр дии хайдах барар юсанын переговор диэххэ кэпсэтии. Эрдэттэн иһин биир сайаапка диэбиккэ дылы. Сайаапка эрдэттэн киирэр. Кэпсэтии дии такыр наада буоллаҕа. Онтон биһи эмиэ оннук күөрэгэй бэйэбитигэр тэринээри гынабыт игин диэн диэн этэр буоллахтарына биһиги тиийиэхпитин сөп. Ыраах Миирнэйгэ уонна бааллар этэ дии. Миирнэйгэ бааллар. Миирнэйгэ кимнээх тэрийэ сылдьаллар этини? Анна Анна Аннаны билэбин эмиэ. Онна Анна Никифорова наһаа активнай кыыс кини адьас доктора буолар сүрүн кыттааччылара буолар уонна кинилэр ынырык элбэх буолбуттара 68 68 кыыс уонна уонна наһаа элбэх хайысхалаахтар кинилэр спордунан да дьарыктаналлар походтууллар даҕаны бииргэ тугу эрэ тигэллэр вышивкалыыллар ассастыыллар онон үчүгэй баайдык үлэлии хамсыы сылдьаллар уонна кинилэр ньучча эйгэтигэр олороллор буоллаа дии инньэ гынан кинилэр үлэлэрэ өссө ыарахан уонна өссө наһаа улахан суолталаах бу түмсүү күүһэ кыаҕа дии аха туохха хатар дии саныгыт тоҕо наадалааҕый уонна эһи бэйэҕитигэр тус бэйэҕитигэр Мин этэбин да аха ото мин санаабар ити күөрэгэй хамсааһын туох эрэ инник үрдүк төрүт тылбытын көтөҕөр сыал эрэ буолбакка биһи бээбит бээбитин кытта испитигэр алтыһар кэпсэтэр олус үчүгэй хайда эрэ кыргыттар алтыһаллар бытта кыргыттар алтыстахтарына дьүөгэлии буоллахтарына олох санаалара көтөҕүллэн хаалар хайда эрэ маннык чэпчээн хаалаллар дии оннук эмиэ баар уонна мин эмиэ тэннээн көрдөхпүнэ сахалыы инник алтыһарга быдан истиҥ буолар хайдах эрэ чугаһатар хайда эрэ түргэн баайдык маннык биир туох болон хаалаҕыт һэ биир волна диэ курдук болон хаалаҕыт бэйэ-бэйэбититтэн холобур ылабыт буоллаа онно өйүүр эйгэ һэ миэхэ буоллаа күөрэгэй өйүүр эйгэ тоҕо диэтэр сахалыы соччо үчэйдик саҥарбаппын диэн ким да миигин мөхпөт өйүүллэр һэ миигин өйүүллэр ол эмиэ наһаа үчүгэй наһаа көмөлөһөр оннука аха чара эрийэллэр истиэххэ дии маны кугаахпытыгар кэтиэххэ эрэ Дорооболорун. Итини кэтээр Лилия. Алло, дорообо. Могурускатер Москвабын. Үтүө күн. Мин боһдорутааҕыта национальный библиотека аһыллан үчүгэй тэрээһиҥҥэ сылдьыбытым. Михаил Петрович Алексеев Дапсы кинигэтин презентациятыгар. Онно үчүгэй тугу өтө үчүгэй да буолуо да олох чопчу тыл иһиттим ээ. Ыарыһах тыллаах туохтар улуус да диэххэ нэһилиэк да диэххэ хайдах эрэ сахалыы буолбатах сахалыы иккилии сахалыы икки нууччалыы икки ардынан тыллааҕы кырдьык даҕаны ыарыһах тыл диэн ааттыахха сөп эбит саха тылын буорту да гыналларын иҥиллэр да буолуон сөп. Дьарак. Биир өйдөбүл. Бэрэ мин мин ыйытыгым маннык. Оту биһиэхэ ол Хаҥалас сиригэр Тахаҥы диһи Тахаҥы дьоммутун көҕүлүөххүт дуо диэн ыйытабын. Сөп. Дьэ, махтанабыт. Аха, Хаҥаласка диэн. Аны кэпсэтэр бириэмэбит олох бу бүтэр бу кэллэ. Ол иһин дьэрэ инньэ эппиэттиэх суохха дии. Хаҥаласка тэри кыргыттар эмиэ мусталлара буоллар. Тэринэбит дииллэрэ буоллар, ийэлэр биһиги үөрүүнү кытта тиийиэ этибит. Хаҥалас бу Упсанан ханнык баҕар улуус бэйэлэрэ бу баҕаран тураннар дии. Биһи маннык бу түмсүүнү, маннык сахалыы тыыны, сахалыы эйгэни биһиги эмиэ эһиги курдук тэрийиэхпитин баҕарабыт диэн утары таҕыстаххытына эһиги ханна баҕар тиийиэххитин. Хаҥаласка да буоллун, Кэбээйигэ да буоллун. Оннук. Хантан даҕаны үһээттэн ити түһүү олохтоох бэйэлэрин баҕаларыттан мустар буоллахтарына эрэ табыллар инник. Сөп, дьэ уонна уолаттар бу тохсу сонус класс уолаттара бэҕэт эмиэ санааҕытын баҕа санаа курдук этиҥ эрэ. Бу төрүт тыл гытынан этэ, тыына, үөрэнэ сылдьар уолаттар. Мин санаабар, отоманнык Күөрэгэй фест курдук, Күөрэгэй квиз курдук тэрээһиннэр ыытыллаллара наһаа үчүгэй. Инник тэрээһиннэр элбэхтик ыытылыннар диэн баҕарабын. Оҕо сахалыы тыынын бигэргэтэр диэххэ сөп. Оҕо инниккэ кыттан сахалыы хаҥарарын толкуйдуурун элбэтэр. Өссө хаҥаны билиэххин баараҕын. Өссө хаҥаны билэ-билэ сылдьыаххын баараҕын. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Эрэл. Мин санаабар бу күөрэгэй квиз, күөрэгэй квест куруук буола тураллара буоллар үчүгэй баҕайы буолуо этэ. Бу күөрэгэй квизка оҕо ити Артем эппитин курдук хахалыы толкуйдуур, хахалыы хаҥарар уонна хамаандатын кытта хайыыр хамаанднай үлэни бэйэтигэр ситимнэһэн үлэлиир. Уонна буола турара буоллар олус үчүгэй буолуо этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ эһиги иһиттигит тэрийээччилэр уолаттар санааларын иһиттигит. Онон дьэ өссө даҕаны маннык эйгэ, сахалыы тыын, сахалыы эйгэ ис сүрэхтэн тахсар эйгэ баар буоллун. Өссө даҕаны элбэх буоларыгар баҕарабын. Сэ бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ барҕа махтал буоллун. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги Сахабыт сиргэми биир ураты сахалыы тыыны эйгэни илдьэ сылдьар Добун этно-фольклорнай ансамбл тэриллибитэ 13 сыла буолар. Онон дьэ бу тула билигин кэпсэтиибит бүтэһик түһүмэҕэр дьыгылдьыттарбытын кытары көрсөбүт. Саха Республикатын култууратын туйгуна, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха политехническай лицей Добун ансамбл уһуйааччыта Марина Ильинична Сокольникова Мохначевская үтүө күннэр. Аха. Добуҥҥа дьарыктанар Айтал Петров үтүө күнүнэн. Аха. Уонна төрөппүт Айталина Петрова. Үтүө күнүнэн. Аха. Сөп жанаһаа үчүгэй. Быйыл тэриллибиккит 13 сыла буолар. Аха. Дьэ бу манна элбэх оҕо уһуйуллар буоллаҕа дии. Бу сыллар тухары уонна бир күн бүгүн даҕаны төһө элбэх дьэ оҕо дьарыктана сылдьарый? Бу 13 сыл устата буолунай оҕо кэлэн ааста. Онтон сиэннэр игин кэлэн эрэллэр. Онто булана билигин тоҕуһунча оҕо бар. Уһуйуллаһыччар. Онно булан бу 13 сылбытынан онно мин төрөппүттэрим Василий уонна Мария Мохначевскайдара ахтылҕан киэһэтэ диэн концерт оҥороору сылдьабыт туох маһыллаппыт Мохначевскайдар диэн кинилэр аан бастаан бу республикаҕа туох саха инструменнарын оҥороннор соҕуруу Ульяновскайынан Москванан холобура саха күннэри буолбута ол онно таһаарбыт дьоннор буолла дии. Ол ону санаан ахтан туран концерт оҥорон эрэбит бу Саха театрыгар. Олунньу сүүрбэ күнүгэр икки концерт буолар. Биэстэн, киэһэ биэстэн, онно иһиттиттэн. Отон манна уопсайынан бу добуҥҥа сылдьар оҕолор бэйэлэрэ бу сахалыы төрүт инструменынан оонньуурга дии бэйэлэрин оттон ити дьарыгынан кинилэр үөрэнэллэригэр даҕаны толкуйдууларыгар даҕаны улахан көмө уонна хайар өттүттэн атын өттүттэн отун дьарык уонна бэйэлэрин талааннара аһыллар буоллаҕа дии талааннара аһыллар оттон саха оҕото маннык барытыгар талааннаахтар арыллан биэрбэт. Ол ону булан аа-дьуо эрийиэххэ наада. Холобура, Хорох төрөппүттэр аҕалаллар, дьэ мин оҕом талааннаах эйин диэн хэп. Онто хорохтор булана бу туоҕунан көрдөхпүнэ, үлэлээн көрдөхпүнэ, бу мэник тэник оҕолор өссө үчүгэйдэр хэп. Бу бэйэлэрин булбакка сылдьар оҕолор. Онтон булана оннук оҕолор кэллэхтэринэ булана уже хамсаппытынан бараҕын. Дьаарыстанан бараллар дьэ. Дьаарыстанан бараллар. Онно онтон бу саха инструмент бу эдэр оҕолору кытары туохтаны кирдэрэ, хактара хуох, ыппырас оҕолор булла дии. Ону булана бу көпсүүргэ, чардаатка, ону хомуска тыһаттахтарына ырастанан бараллар. Ырастанан, онно холобура чэбдик буолан бараллар булла дии. Хас саастарыттан манна кэлэллэр туба хаартыскалары эмиэ көрөбүт, таҥастара олох мааны дии. Таҥас сап мааны. Бастакы класстан ылар этим. Билигин буллана наһаа элбэммит бириэмэ тиийбэт. Били хоҥотоон үөрэтэ. Олин булана индивидуальныйга эмиэ маннык биирдиилээн үөрэтаатыгын. Быйыл кырыымпа киллэрдибит. Онно хомуһу олох баһылаатылар уоллун кыстын. Ол туох эрэ буолбатах, охсор эрэ инструмент буолбатах буолла дии. Оттон холобура истэр дии оҕолор музыкальнай били слухтаах дииллэр дии. Оннуктар инне киисиэхтээхтэр диэн дуу биитэр холобура истибэт оҕо истэр буолуохтар. Оҕору хыртап куруутун ыйыталлар бу школа искусств үөрэнэр оҕолор дуу диэн. Ону буллаана курууту этэбин бу физика, математика уклоннаах лицейгэ үөрэнэр оҕолор боростой оҕолор кэлэллэр диэн. Ону соһуйаллар. Хайдах оннук үөрэтэҕит диэн. Оттон бэйэҥ үөрэтэргэр холобура хаһыс кылааска, этон хас сыл дьарыктанан баран маннык үчүгэй таһымы көрдөрөллөр дии саныгыный? Маннык үчүгэй истэр, оонньуур. Үс, түөрт сыл. Дьарык барыан наада да. Хорох төрөппүттэр олох киллэрэ аттаана оҕолорун олох улуу туох оҥоттороор гыналлар. Онно кэлэн баран. Үлэ, үлэттэн тутулуктаах. Оҕо үлэлээн бэйэтэ бэйэтэ олох талаанын бэйэтэ таһааран иһэр. Ону хамсатыаххын эрэ Эппиэтинэс, дисциплина. Барыта баар буолла дии. Туох бириэмэтигэр үлэ бириэмэтигэр олох кытаанахпын маннык. Хайаан даҕаны маннык гынаҕыт, хайаан даҕаны эппиппин толотторобун. Сөп дьэрэ Айталы истиэххэ Айтал хаһыс кылааска үөрэнэҕиний уонна хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Мен билигин алтыс класспын, мин төрдүс класстан киирбитим. Мен дьарбын наһаа билигин то киирбиппэр араас барытын өйдөөн киирэн барбытым. Туохха да ырҕабатаҕым. Ону тосен таастарбын кытары наар иннитер бара сылдьабын. То өссө Калининград диэн куоракка көтөн кэлбиппит. Аны улахан концерды көрдөрбүппүт. Оттон уну Хүрбээхси чыһыла улахан концерт көрдөрүөхтээхпит. Төһө элбэххитий эн бөлөххөр? Ото биһи основной основнойдар он үстэрбит улахаттар. Онтон всего тоҕоончо тиин. Тоҕоончаҕатчы. Аха. Төрөппүт киһи быытынан айтылыга. Уопсайынан бу Добун ансамбл оҕо сайдарыгар, оҕону сахалыы тыыҥҥа иитээһиҥҥэ наһаа үчүгэй ансамбл диэммин сыаналыыбын һэп уонна учууталбытыгар наһаа махтанабыт бу оҕотох бэйэтэ һэп бу тоҕуһуонча оҕону бэйэтэ бу кырыымпаҕа хомуска барабааҥҥа бүтүннүү үөрэтэн дии бачча элбэх оҕону наһаа үчүгдүк сайдаллар биһи оҕобутунан киэн туттабыт көрөммүт астынабыт аҕай хомустуур даҕаны оһуохайдыыр да оһуохай тылын да үөрэтэн эрэллэр хоһооннуллар наһаа үчүгдүк ис туругунан олох бэйэлэрэ ис истэриттэн хайдах обычный хоһоон буотах ээ били маннык туран эрэ этээһэниим буотах буоллаҕа дии ис сүрэхтэн хайда эрэ атын баатык үөрэтэр. Олох турукка киирэн туран. Аны бээн илэ харахханан бу барабааны туралларын көрдөххө киһи лоп бүтүнүү маннык бу этин сиинин барыта тоҥор диэбит курдук. Элбэх баайы көрөххө кытталлар, элбэх баай концерттерге куруук ыҥыраллаллар, барытыгар үчүгэй баатык таҥастара саптара да мааны дии көрдөххөттөн наһаа үчүгэйдик уопсайынан аснабыт аҕай. Хадар маннык биир тыҥа киирэн хаалар буолуохтар дии. Маннык өрө көтөҕүллүү, алгыстаныы да курдук буолуон сөбө буолуо да. Барыта бар. Онно инньэ киирбит оҕолор маннык өр сылдьаллар дуу, биитэр маннык тохтоон хаалар оҕолор эмиэ бааллар дуу? Бастакы класстан 11-ке дылы сылдьаллар, онтон студеннар эмиэ бааллар. Студеннар кытта Эмиэ бааллар. Ол аата олох үөрэхтэрин да бүтэрэн бараннар аһалгыы иһин биир сылдьаллар. Кэлэн көмөлөһөллөр. Ханнык өссө инструменнар бааллар ити биирдиилээн? Кырыымпа. Духовой бар. Онно шумовой инструмент диэн бар. Онно кырыымпа, хомус, онно туох күпсүр араастара бааллар. Онно хайаан даҕаны ыллыахтаахтар. Аны ол ыллыыр оҕолорбун ол харыстыыбын, тоҕо диэтэххэ били куоластара уларыйары, кэтэһэбин. Улаатан эрэр оҕолор дии. Ото бу лицей эрэ иһинэн эбитти? Лицей эрэ иһинэн. Лицей иһинэн буолбата бу Тулагыга филиаллаахпыт. Тулагы Сыырдааҕар онно филиал баар. Ол оҕолор эмиэ кэлэннэр үөрэнэллэр. Хотон атын холобур оскуола оҕолоро кэлэллэр. Кэлэллэр да? Иккис оскуола айыы кыһата. Оччоҕуна баҕалаах оҕо баар буолаан. Баҕалаах оҕо баар. Төрөппүттэр аҕаллахтарына ылан иһэбит. Онтон төһө инник набор эбии оҕолору ылааһыны төһө ылаҕытый Билиҥҥээҥҥэ дыл бу хайыллар баҕалаахтар. Ону буллаана туох үөрэх чааһа уже үөрэх бүтэн эрэр, иҥин күһүн эрэ ылабыт. Күһүнү. Эн бэйэҥ хаамай хүрүн ирдэбилиҥ тугуй оҕолорго? Хаамай ирдэбилим диэн оттон туттан хапта сылдьан, улахан киһи киирдэҕинэ дорооболоһон, барыта культура, үрдүк культураны ирдиин дьэ. Аха, ото дьэ бу төрөөбүт күҥҥүтүнэн дии, аха, төрүттэммит сылгытынан олох улахан кэнсиэр тэрийээри сылдьар эбиккит. Итиннэ холобура бу тоҕуһуон оҕо бары кыттаары сылдьаллар. Аха. Тоҕоно бары кытталлар, онтон буллаана арыйдааны бу сентябрьга иһин эрэ кэлбит оҕолор аҕыйах оҕо кыттыбат, оннааҕылар бары кытталлар. Ото эн бэйэҥ бу маннык отчетнай отчетнай үлэ курдук болар буоллаа дии отчетнай үлэ отчетнай үлэ ону буллаана быйыл саҥа режиссер хайабыппыт ылбыппыт көрдөһөммүт Анастасия Алексеева Кини көрүүтүнэн Арыйдаана театрализованнай им буолуохтаах. Онно элбэх соһуччу көрдөрүүлэр баар буолуохтара. Хаһан ханна буолаары? Саха театрыгар 5 уонна 7 чаастан олунньу 28 күнүгэр буолар. Айтал оттон инник концерттерге кытта тахсаргытыгар маннык долгуйуу игин баар дуу? Вот кыра долгуйуу баар, аха, бастаан киирэрбэр. Но, блин, уже долгуйбаппын. То это мен уже опыттаахым буллаам дии. Ото маннык букуллуу инчааха хоох. Ото кыра бар булааччы. Онутун биллери хоохха наада дин да. Аха, биллери ол. Ото маннык ити холобура барабааннан охсолоро буоллуун ди кытта турангын маннык көрөөччүлэри көрөҕүн ду маннык кинилэр маны үөрбүт сирэйдэрин хадыр маннык оо аснаалан баран эйин көрөн тураллар көрөҕүн да аны көрөҥҥө хадыр кыһаллыаххын иин баҕараҕын сен сыанаата харгын хөбүлүүгүн Отто көннөрү хоҕотохту таххан ыллыыр диэн хайдаҕай Оттон били репетицияҕа ин син долгуйаҕын онтон дьиҥнээхтик таҕыстахха уже куттаммат буолан хаалаҕын. Сөп. Ти отон хаһыс кылаастан маннык куруһуокка дии эбии дьарыкка сылдьыахха сөп дии саныгыныйан? Улахпына бастыы класстан киириэххэ наада эбит да. Эн холобура бу хотуртааҕыта хаҥа киирдим диэтиҥ дии, төрдүс класстан диэтиҥ да. Оччону арай хаҥа эйиэхэ туох биэрэллэр эбит олор эн бастыы класстан киириэҥ этэ добуҥҥа. Оччоҕуна олох онтон бу маны бүтэрэллэригэр кинилэр дьэ хайдах сертификаттаналлар дуу, дипломнаналлар дуу? Хоох дьэ. Бу куруһуокта. Холобура, оскуола иһинэн эрэ олла ди, бу ансамбл. Оны холобура образовательнай оскуола иһинэн буолан туохтан ылбаттар. Сертификат иһин ылбаттар. Отон айан сырыы дьэ ситиилэр тустан бу ааспыт сыл дии 2 өрбөт таамай улахан ситии ханнык буоларый? Ото түөт сиргэ баран кэллэбиттик Калининград, Бишкек, Куорат бөҕөнү кэрийэн Дубайга дии. Дубайга баран кэллибит. Барытыгар оттон оны Шанхайга баран кэллибит. Барытыгар Гран-при буолан кэллибит. Барытыгар кыайыылаах дии. Ото атын дойдуттан бу көрөр дьон холобура тута бэлиэти көрөллөр дии. Бэлиэти көрөллөр. Олох сүүрэн кэлиннэр, оҕолор кытары олох кэпсэтэллэр. Оҕолорбут сороҕор бу английскайдыы даҕаны өйдүүр иин оҕолор эмиэ бааллар, ол үчүгэйдик кэпсэтэллэр иин эбит. Оттон билигин оччотугар оскуолатын бүтэрэр диэри бу айталааһы дьыллар дии. Онтон уон биириһи бүтэрэн бараннар даҕаны устудьуоннуу да сылдьар түгэннэригэр кэлиэхтэрин сөбөбүт. Кэлэн. Үөрэхтэригэр онно тардыһыылаах буолаллар. Атахтарыгар тирэхтээх буолаллар олох. Онно үөрэххэ киири үксүлэрэ бюджетнайга киирэллэр бу. Бюджетный үөрэх. Дьүүдэ. Ото бу лицейгэ Саха политехническэй лицейгэ эрэ баар дии. Сөп, дьэне наһаа үчүгэй. Инньэ диэн туран аһаа Айталинаттан төрөппүт аатыттан дии ыҥырыы эҕэрдэ курдук этэн кэбиһиэххэ. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, куруук доруобай буолун, сахалыы төрүт тылбытын билиэххэйин, сайыннарыаххайын, оҕолоргутун Добун ансамблга аҕалыаххытын сөп, биһи үөрэ-көтө көрсөбүт диэххэ. Онна туох баар барыта үчүгэйи уоннаттан кэнсиэрбитигэр олунньу сүрбаҕас күнүгэр 57 чаастан барыгытын күүтэбит. Айтал. Баҕана курдук биир икки тылынан этиэххэ. Онтон эһэ эһэбилэр улаханынан кириэхэтин хөп. Сөп, чэ махтал. Этэҥҥэ сылдьыҥ, үрдүк тэрээһиннээхтик, далааһыннаахтык бу добун уонус сыла ааһарыгар баҕарабын. Онуттун хахалыы тыннаах оҕолор өссө даҕаны элбии турдуннар. Манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт.